Pirang dina. Hei. Kebus-kebus kéné jani guminé to. Uling mapayas kelah pesu beluh, eh. Kateng jit pesu beluh masih. Wah, ayo lantakan jeding. Woi. Déwa Ratu Agung. Woi. Méh. Liun penontoné to. Tepuk tangan majeng sekagong dumun. Wah, wai kan maan latihané. Nanging sing ada lungné semangatné luar biasa to. Ida dané sareng sami. Adek nih. Tukang céngcéngé méh malu lu. Malu glowing ke ngajeng. Malu lu. Wah, nah tukang kenangé. sing ada celana, ada celana barong banget sarung. Maju lu. Oh, tuh kamakan pin glu kokoan gani ya. Maju lu, maju. Nah, sut jak dua malu, sut. Bertekan montok gedean awak dia tekan. Nah, patuh ya masih. Mau, main, maju lu. Nah, main, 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 main. Oh, ija apa tuh boleh apa nih banjar lah tuh. Iya dah. Nah, main lu. Apa jelek? Bang, betawang kok bang jelek, ben orang jelek. Meh. Oyong. Ayam. Wah. Singa maju nih. Woi. Né jani. Kéné liang demen atiné tu. Ring pamekas dini ring jagat kepatihan tu. Ngiring. Sugra. Mangdané nénten titiang keni cakran bawan dané Gusti Patih Mantri. Né jani tiang ngelah adi madan Ketut Kertala. Cekali jani konén bangun tu hujan kadang gaé. Tut. Suai banci, Tut. Wow. Tut. Ini bunda. Ya. Ada, beli, beli bunda. Engkén, engkén, jengkén, engkén, tuh. Ada, ajak, ajak, makita mulih. Kéngkén adi jak makita mulih, adi. Tengah sama payas, tengah. Adi tengah gitu? Misi aksara. Engkén aksara tuh? Aksara ong. Ong, roh engkén? Ongkep. Ada. Ini buku mini ongkep, jadi kéngkén kadén cek. Beli bunda. Yang. Aduh, né mediri beli sing taén anu né. Sing taén engkén tuh? Sing taén ngadung né. Betawang iraga ngraka dini di Karang Kepatihan, di jagat Kediri Raja, Bang Tawang. Jagat Kediri Raja, né? Oh, ada dadi anggo besik jagat kén Kepatihan, né. Kén gedé, boy. Gedé sakité. Ah. Beli. Hei. Yang gak besu, beli. Enggak, besuang-besuang banci, tuh. Berame ida dané né itu. Wih, itu orang, Tut. Pengelingsir, pemuda, pemudi, pemuda, méh. Cek ramé gati né, Tut. Yén suba ramé penonton itu tundén malu tepuk tangan. Tepuk tangan dumun semeton ida dané sareng sami. Sing nawang binatang film, bintang film kal besu. Nyén tuh? Yang. Ah, bintang film. Jani sing ada bintang dah. Beli. Jangan besu, beli. Nah, besuang i banci, Tut. Ngedang sarojani. Wah. Engkén, Dut, engkén, Dut. Engkén, Dut, matan ci mara bangun kéto, ah. Kéto, kéto, ah. Wah, yang 108 penonton. 108 kéto? Né mara madan pamedek Jumpai, krama Désa Jumpai. Ngadegang ané madan seni budaya Jumpai. Apa mawinan kéto? Apa mawinan kéto, Tut? Kapan kayun melinggih nonton sesolahan Calonarang jani. Yén sing ulian guyub semetoné dini di Jumpai, tu kapan kidang cara kéné. Dah. Tepuk tangan deh, tepuk tangan deh, pang demen deh, ati. Dadi, Dut. Oh, sadar. Wah, né luung né di malun sana. Kéngkén di maluné, Tut? Wah. Wih, jam 3 ada bidadari, Tut. Né mara madan Pandé Sugeng. Pandé Sugeng. Madan Pandé Sugeng. Méh. Ané kéné-kéné beli cocok nyuang. Ané beli né. Ah, beli awak beli gedé, awak né masih gedé. Dingaé né sing perlu beli anu nganggo blangkat. Wah, adi kéto. Apa pada-pada gedé? Wah. Aduh. Wah, né mara penonton makejang. Berkelas makejang penonton. Kéngkén berkelas, Tut? Yén ané dini. Kéngkén to? Kelas VVIP. VVIP. Ah, ané di duri. Di duri kéngkén to? Kelas eksekutif ada. Eksekutif. Ané ditu. Ditu ijo. To kelas selat ada. Selat. Selat émok malih. Wah. Saja, mbok sajan itu sudah semetoné. Selat émok to. Di. Nggih. Nggih, dadah mangkut. Wah. Hai. Bebeki saja beli. Kéngkén bebeki to? Aduh. Nah, kéngkén to? Aduh. Marah, marah. 35 ampian, Cang. Kéngkén 35 to? Ngangsur. Méh. Aduh. Oh, balik né. Oh. Aduh. Wéh. Beli mula bebeki, beli mula. Adi bebeki, cang, Tut. Dah dadak beli dunian ngigel cang dini. Méh. Cang sedang ngarit to telepon beli. Keadaan adané, Tut. Apa keadaan adi bisa kita di? Timpal cang gelem. Nyén? Né asli dadi bijil gelem. Oh, cang sing asli né. Oh, adané gelem kéto. Hah? Oh, gelem. Nyén to? Ada di mana? Oh. Di balé. Aduh, beli mula jeg. Sing lah gaé mula. Betawang timpal nu sibuk di jumah. Dah telepon beli. Méh. Sedang ngarit ke cang telepon beli. Munyi APP. APP. Ah, apa dah tu? Aduh, AP. APP bungut sih. Ah, gitu, gitu jani. Jani pemasang telepon jani. Ci dini, ci, Tut. Ah, beli. Kéngkén to? Jani pemasang telepon. Kéngkén telepon to? Telepon 16 jani to. Telepon 16. Hah? Apa? Telepon 16. Di telepon di. Hah? iPhone. iPhone. Tadi silih mau beli to. Pekan Kerenang ada liu. Sekarang, sekarang. Ngalih apa? iPhone. Bén pok, bén pok. Tiga jam. Bén pok, cara gitu. iPhone. Ci kéngkén ci né. Cang bedelek, bén beli bén jelek kén cang. Adi kéto, adi. Ajaan majeneng beli bekétoang beli jeneng beli. Kéngkén jeneng yang. Penasar né harus né mabok beli jak poglo nas beli. Wéh, ci sing nawang né. Di hotél sing dadi mabok lantang. Oh, mau beli gaé di hotél né? Kéngkénang di hotél gaé. Né yang hobi. Oh, gitu. Oh. Oh, ini curhat nih, curhat. Sing curhat. Ngorang ya. Oh, gitu. Nah, di hotél sing dadi lantang, boké. Oh, iya, di hotél tuh sing dadi lantang itu. Oh. Apa mawinan sing dadi lantang? Pang rapi. Nah, SD ngerti yén dia mencukur pang ini, pang rapi. Masa ci sing ngerti tuh? Iya. Pang éngkén mencukur. Pang éngkén. Pang rapi. Beleh. Kayak adi beleh nih. Pang éngkén mencukur. Pang éngkén. Pang bawa, bawa. Aduh. Ini. Sing dadi ajak putih jelema gitu. Ajaan mula. Oh. Yé, apa nih? Sing nawang kancut uli baé pas deket pasih nih. Kancut nih. Kancut. Mi Ratu. Adi Mi Ratu nih. Wih, kadén cang tatani dapat darah. Wong aé kancut aé lantang. Tuh, coba celana dong. Cén. Tuh. Sing ada ukurané. Gue dong. Celana barong pakai celok. Celana barong. Barong, barong apa nganggo dong? Betunyan tuh. Oh, itu. Oh. Sing sudah kan? Beda. Itu. Oh. Sing ada né pas, né bekas salep. Itu né mana dan pergena kanggo-kanggo dan beli. Sing éngkén, Dut, yang penting berani tampil. Wah, jangan. Wéh, Déwa Ratu sanggra malu ida dané sak. Sanggra, Reng. Ida dané sareng sami ngiring cakupang tangané kalih. Tadi tepuk tangan. Dia udah tepuk tangan, Bu. Cakupang. Sing tepuk tangan, cakupang tangané kalih, ngiring-ngiring sareng sami. Sané makta uga cang lho koné. Eh, cang tuntut. Cang uga. Cang tuntutnya. Ngiring cakupang tangané kalih. Om Swastiastu. Yén yang orang Swastiastu, yén nyaut nah. Tuh, selatin buki. Ngiring. Ucaran Om Swastiastu. Om Swastiastu. Tak pedih sana dina. Nah, ini saran. Iki carané, Dut. Iya, Ratu Betara sané malingga malinggih iriki ring Jumpai. Sira yén nénten kayun nyautin Om Swastiastu titiang. Madak dimantukné pang ilang kunciné. Kunci apa? Kunci montor. Nah, lihat iji apa motor nih, bin? Ilang sandalé. Balik sandalé ilang sih. Ya, jadi coba nih, jadi coba nih. Nggih. Om Swastiastu. Ternyata mau kejang, ya ilang kunciné. Aduh, Déwa Ratu Agung. Ada. Koné sut santi sakitan. Hah? Hah? Iya. Tuh. Iya. Hah? Cara nyén kocang, nah. Cara adéné Atta Halilintar sih. Gitu. Gitu, ah. Sing nyén apa gitu? Ada Atta Halilintar bintang film, bintang artis. Maksud beli bintang artis kan? Bintang itu apa artis ya kan maksud beli? Artis bintang. Déné yén di Jakarta selebritis. Oh. Yén di Bali selebgram. Adi gitu. Wah, adanya sing ada selebritis Bali. Boh. Aduh. Wéh, cang udah dunia tak ngeker mau ini kan sebenarnya. Jen. Nih, main HP nih. Wah, Ratu Betara. Anu cara. Kega acara. Yén raja nyak sing ada duun kepanjang. Tadi ada? Harus ada ane perantaran. Jadi gini mah pancang raja beli. Takon. Takon nang ada. Takon nang ada gitu. Iya. Cang urin tut. Au, mu salah. Tenang. Nah, cang ada di sini. Jangan takon anak ini. Hah? Iya kan? Sanglir. Nah, cang tuh. Jen. Wah, Jen. Kok nanangnya sanglir? Wah. Cuma gue bapak cang nih. Hah? Iya kan? Sing ngerti yo. Kelah besuk. Weh, biru. Selem putih apa pada orang? Eh, Din, siap, Din. Oh. Mana? Tunian cang mabayas. Engkén to? Tunian cang mabayas ngalih cang sandal makirim mai. Oh, ilang sandal cang. Ada nutur, Tut. Tawangkan jawabannya. Tuh, ben lupa kabeh ci. Aduh. Macam sun kita cap payuang di sini. Wah, mesti banyak kurang di sini. Terus si batu bet, toh? Hah? Ya kan? Terus si batu bet? Sing ada ini tumben cang ngigel mai pang. Wah, wah, cang nyaman cang. Tain ci nepuk lima makebet. Ya, tain beli nepukin punya gedang mentek di WC ni. Ada ini, gue. Nawang artinya apa nih? Eh, apa artinya? Ada simbol. Mapan di Bali itu sing keles ané madan simbol. Makejang simbol, banten itu simbol. Simbol banten. Eh, sing perlu, sing perlu tepuk tangan. Sing perlu tepuk tangan. Oh iya, nguruko. Simbol makejang di Bali. Simbol dong. Oh. Bali wanten to simbol artinya. Bali ngaraning wali, wali ngaraning wanten, wanten ngaraning wadon. Wih. Wayah sastra nih. Lung, lung, anu, lung, lung bulan apa itu? Lung bulan apa? Aduh, wayah nih, ya, nih. Ada tahu ada simbol apa nih? Kéngkén kabung rayu. Hah? Hah? Bung rayu. Ben, ingetang, ben, ben, kamu, ben. Aduh. Jadi, beli raja, cai prajurit. Oh, itu? Oh. Ini cang takon nih, apa simbolnya? Simbol gedang ini apa nih? Apa simbol gedang itu? Nih, sing adelen simbol jukut. Mapan ini nak lawar. Mai lawar gedang nih balap. Simbolnya jukut. Oh. Punya kan, lo sana tuh. Eh. Beli, beli mau bakal eh tuh kan mesti cang puyo yang dunia. Kayak kan tuh kayak tawang besi. Ya lucu gede lah. Dia nelpon di dunia semengan, maru nelpon. Aduh, kengken beli sing man latihan sing man kencang. Dodo Ju. Cek. Apa tuh? Lidahnya ada cicing ke sana. Jadi cicing tuh. Tuh. Nih, nih, nih. Ngawak-ngawak gén ci ngomong. Siapa anu sebenarnya ini nyén? Nyén ini anu. Sing kena ban ci nyarja pernikahan gelah? Wih, ya betawang kan, dari dunia betawang. Siapa ini? Itu siapa? Gelah bani suba nyerongcong bungut-bungut cai jak dua ditu. Wah, wih, né bani nyerongcong bungut beli kanti benyah bungut beli to. Benyah bungut beli né. Ini sebenarnya. Wah, cai masih cara, cara lelawah kumis cai. Lah, masih bisa, bisa mau payah sama ya beli. Nah, Dajal. Oh, biji. Anu, anu niki, Terus kati jiti. Mangda nénten titiang iwang sira patut niki. Sira niki. Sero niki, sero, sero. Sero, sero niki. Sing kena ban ci nyarja né pernikahan gelah tabeng wijang Kediri rajané. Wah, gelah sing masih nawang. Sira niki. Sira niki. Bén ci orang sing nawang. Oh, anu, tepeng, tapeng wijang. Ya, mara ingat. Yén. Sap mak laundry bi. Ni dagang laundry ni. Ya. Ni asané nak patuh sama nyéné. Ngawak-ngawak gén ci jak dua betul. Dengan Tiang, tiang main nak tulen nama peda tiang. Ya, sing betul, sing yang ikan. Sing ikan, Pak. Benar, cai tut. Heeh. Wah. Wanin ci jak dua. Woi, mangkin ngomong tapeng wijang Kediri Raja. Tapeng wijang. Wah, tuh, Pak Gusti. Pak Gusti. Weh, Gusti Patih. Pak Gusti, Gusti Patih. Dané Gusti Patih Mantri. Aduh, weh, sewa ratu. Ini, Bil. Ceng, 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 ceng. Mesti lain. Ini bakal pikilu makan sewa sama ceng-cengan. Eh, kebibir ci jak dua, kebibir. Siap, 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 siap. Siap. Selamat pagi, Cekku. Bé, bé, bebeki cai jak dua, wah, di dua. Bé, bebeki cai jak dua. Banjar balik, wih. Betul, betul. Eh, iya, iya. Gelah lakar medal, benyen ci siaga jak dua. Eh, wah. Aduh, kita mat nih ngomong dia. Temennya. Kengken bedak ci tu ditu. Nih, ipun nih, ipun tes lekek sedek tu. Yang pun api ya minggu aja kelot, kelot bawah apa? Kija kelod kauh? Semua. Ada. Sekat kelod kauh semua. Kija ada semua ini. Sing ada. Kelod kauh ada. Kangin kauh ada. Semua itu. Kelod kauh. Jeg paling ci jak dua. Semua tuturan ci jak dua. Nggih, nggih, terus, terus, bentar, tu bekan. Punapi, punapi, tu punapi. Pang macihna kawibawaan gelahé. Tuh kula-kulané masambut poléng. Suara yang jani. Oh. Ija ada poléng Tri Tatu nih. Kulkul. Apa? Kulkul. Oh, kulkul. Kadén tiang. Kulkul. Kulkul yang masambut poléng suara ya. Oh, tepak nih, tepak. Gedeg gongé mamunyi. Sing, sing, sing. Tuh, tuh. Suarane manis mulus. Wih, suarane. Iya, sampun, terus sampun. Nah, jani benewang jani ci jak dua ngalih tongos negak, gelah lakar medal jani. Nggih, lurus, lurus, lurus. Ija negak, Tut? Tuh, negak ibané. Ibané. Beli né. Nah. Jangan dengki. Sakit golongan. Sampun ayas. Sang Prabu ngrangsuk busana. Kecil. Wah. Dong cadanan gua. Wih. Cacat, cacat, cacat. Benar. Oh, yén nriki rerehang titiang ring sajebag jagat Jupai, nénten wénten nyamin pada. Benar. Ring dija rerehang titiang. Yén marikanang telenging segara. Wah, wih. Yén pasih cangéngkén hidup beli. Yén alih di pasih gitu. Wih. Yén alih di pasih. Oh. Cok saro. Ané gedé to. Apa to? Paus. Nah, nah. Paus. Cara paus kéto. Gelah orang cara paus. Ipun, ipun, ipun. Kembung gelah kéto. Iya. Kéné langsing gelah orang kembung. Langsing baru selesai nganten. Ah, baru selesai nganten kan kembung kan. Langsing undang, no. Sing undang. Ah. Béh. Sing tawang. Bebeki cai beren tekena. Yang nak ganti nomor WA. Ya, itu kan terserah saya tuh. Itu kan urusan ané Pak Patih. Men kéngkén, seken cara paus gelah. Énten. Sekarang aja beli ngatur aja cara paus orang itu. Nah, bercanda ada ané tuh. Kéngkén benar nih. Yén aliang di segara. Beli sing benar. Ewa, cak aja bener. Nah, betul kan bunyinya. Oh, ngeling jani. Sing adi sing ngeling. Sing. Ngapu. Yén ning rada hati tiang rika ring tengahing pasih, tengahing segara. Waluya rika Sang Hyang Baruna. Mau pelamah, aduh, mau pelamah. Bener. Sang Hyang Baruna tuh. Tuh sing cang orang beli benah lah dene. Ngepang luung deh lah. Artiné gelah mawibawa kéto. Wibawa, wibawa, prabawa, maka sami buat ngerangsuk ring angga sariran Pelungguh Cokor Déwa. Terus? Lan jani, Cil? Ya. Bangun, Ci. Hah? Bangun. Apa itu? Bangun. Ujang negakno. Belum, no. Apa né durung-durung? Konen apa né konen? Napi dikangan tuh? Bangun. Durung. Bangun. Wayan bangun. Ngoyong, ngoyong, ya, ngoyong. Ingetang Tri Tekarane. Kéné carané. Siap. Bukan, sik. Lu ci negak bangun, bangun. Oké, bangun, bangun. Ini nggak mangkin Ratu Solah. Aduh. Mangkin macam mriki lah, Ratu. Nggih. Apa nggih? Nggih, nah, nah. Terus, terus, terus. Aduh. Kamu jangan jadi itu, ah. Cucian, lho. Si nendang, si cang nyén tenang, cang. Hah? Cang nyén tenang, cang. Nyén, nuhun. Aduh, sing aku nanyong. Latihan misi sing nanyong. Apa oren, apa oren, marga? Dah, terus sing aku nanyong. Iring anggerang besar, cai ujan itu. Cai ngajan gelang igal. Inilah perlunya literasi. Apa tuh bunga cai mapudutan tuh? Apa nanti? Nah, itu apa jago? Lihat kata kunci. Cang pingsan kena kalangan ini, ngomong. Artinya, puniki lho. I Ratu nikang wau napi? Iringang ngelang solah, Gil. Benar? Oh, sampun iring titiang. Ujang cai di depan gelah, he. Di dori aja nang ngiring. Ada blok, dane. Aduh. Blok, blok. Boleh tolong blok? Tenang. Tangan non main lagi tanyong. Puniki, nika ngiring wastane. Ngiring. Nggih, diajeng nika ngiring wastane nika. Oke, benar, ya. Benar. Tapi mau ingat punika. Engké. Apa sebab? Daweg niki titiang ngiringang Ida Betara titiange lunga ke segara, di malu titiang ngiring. Ganti nika. Daya saja yo. Oh. Ngapi Ratu Nanjung, tiang bakat Tanjung ini, ya, dan ya. Ci kéngkén, negak adi, Ci. Tapi mawinan tiang Tanjung, belen tiang. Kéngkén. Duaning titiang kantun éling ring daging pawacanan, nuwun, nuwun, nuwun. Daweg kantun tiang alit, udah tiang kene kurang. Titiang kemah ring kiring. Éling titiang maos atin. Paman, paman, undang dan mungkin. Paman ngraga dini karang kepatihan, dan paman miyegan sedata, wah menyama jagat duur, kéngkén cara sepit. Wah, nyepun. Jagat duur, dinutunin nyepit pé, nyepit pé, jagat duur. Yén ada pican gelah, kita besik, wong tidak tahu. Di wau Ratu wénten mapica ring titiang. Mapica Ratu tenangan apa dong tiang sing titiang. Lancar gitu. Nah, sing kéto maksud gelahé. Oh, di mana? Yén ada sesari, tutup bareng jadua. Macam merda. Nah, benar. Oh, iya, iya. Ya, ajak, ajak, eh. Iya, iya. Ini mangkin terus, balik bawané. Iring aja nih, gelah. Iya, iya. Terus, terus. Bangun. Bangun, tiang. Bangun. Jangan bangun, tiang tuh. Ngalih. Enggal, Dik. Bangun. Pejam wayah. Pejam wayah, nah. Bangun. Dané Gusti Patih putih orang. Ais. Ya, céngcéng, aduh. Céngcéng, céngcéng, itu bepet lu makan tuh. Lo ingetang lu. Yén Ida ba mabading urin. Nah, iga malu. Ais. Ais. Ai. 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 Ais. Yén Ida ba mabading urin. Tenang. Ai. Kejingit, kejingit, kejingit. Wih, gedé ngakak. Luncu ke aja. Ci nak ngujang ditu. Sing dadi ajak kompromi. Kobra? Kompromi. Kemana gitu? Ujang igel-igel ditu. Urin cang nunyan Ida ba mabading, urin cang. Kondén mabading Ida? Kondén Ida mabading kemut cang mai kan sanglir dadéné. Saya seorang bener-bener. Yang pamitan bener, bisa ajak kesan, ya. Aduh. Napi titiang nak ulié titiang wau ngiring. Manah titiangé mangda padeh. Igelé kadi sesolahan duwé dan mrasidayang titiang. Ah, cicak dua ni mula cara perit cicak dua. Aduh, kéngkén perit tuh. Maraga kedis perit, jani mapi-mapi pang cara geruda. Oh, dan ada seperti punika. Iya. Yén mangkin parekan dan dados perintah pemimpin. Bener, gelah ni magaji engkén ni. Oh, dan dados. Sih. Ratu dados perintah pajak. Bener. Mangkin dados, dados sing taken. Engkén. Nika ring tangané napi wastané? Niki sané nriki napi wastané? Kalau ujang takon-takon. Niki napi wastané nika? Gelang kana. Nika gelang kana. Nika ring sané bungut Ratu napi wastané? Ujang ci matakon aku. Nggih, titiang wantah mataken. Kéngkén, gelungan. Gelungan nika. Coba mriki, Dik. Ujang ci merintah, oké. Mriki, mriki, Dik. Ujang ci merintah, merintah. Wah, sing diajak makana ni. Mati nganan cang. Nggih, mangda titiang. Sané mangkin pamedal Palungguh Cokor Déwa. Semeng kadi mangkin katangkilin antuk titiang makakalih menawi wénten raat kang wicara, raat kang pinuju. Durus, durus, Ratu. Yéning ton titiang raris, swabawan Palungguh Cokor Déwa, bina kayang lagi tios kadiné sampun-sampun tatwa danan Palungguh Cokor Déwa. Luir kumuda tan katibaning tunangwe, saksat kitunjung nénten madaging toya, layu duda sayuwakti. Sané mangkin yéning kapilih antuk durusang tibakan titiang pawon satuaran marang dané. Terus mawon sana Palungguh Ratu. Bin negak. Paman, Paman Unda kelawan Wiji. Titiang Ratu. Titiang Ratu. Cicak dua bani ngiringang gelah sejoh-joh guminé. Sayuwakti titiang maka kekalih sareng ipun belin titiang ipun ngiringang selampah lakun. Doh, sampun mati. Né jani gelah, gelah maan tugas ngwaliang Ratna Mangali. Yéning bawa sang raris, sampun punika kawaliang Ratna Mangali nika ring jagat Dirah. Bener, ulian méméné nglarang Darma Weci, dong ajakin panjaké sing setuju. Duh, buh, mawinan ya Ratna Mangali kawaliang. Apa mawinan? Mapan panjaké makejang dini di Kediri, sing ada pacuk, sing ada tuku, jerih, jedah, mapan ipun Dyah Ratna Mangali, ngelarang ada pandang Darma Weci, pengeliak. Wih, pengeliak itu. Jedah, jedah ada ini tuh. Né bani kalengaenang guminé piunta, Paman. Yéning puniki kabanggiang punika, jeg sayuwakti piunta sané pacang manggih. Bener, Paman, jani Paman, Paman jak dua, iringang gelah pang sing énggalan kasép. Sané mangkin titiang sareng kalih pacang iringang Palungguh Cokor. Iringang napi puniki? Iringang jani to kema. Oh, nah, kayun Palungguh Cokor Déwa, mangda trepi, aman, tentram, bener, bener, bener. Mau cecingak ring désa pradésa. Bener. Jaga. Lan jani majaga dadi dadi tabeng wijang bené jani, pang sing ada né kéné-kéné biu to. Mangkin ampun majaga-jaga, Dut. Yang ngira kesempatan. Lanjaran jadi belakang bagang sekarang kecuali deh. Wah.